saboh. Jerai mati saboh, jerai hikmah. Apa ni, Pak, talak dua. Mak pakai taleuek ni, pakai taleuek. Ha? Pakai taleuek. Taleuek pakai. Karena lôn ka tuha. Mak tuha masalah mak, nyan kena macam. Hai, nama jih selera ureueng ka macam-macam, Pak Ji. Ajar neu harok jeuet tu, harok jeuet tu. Barok jeuet pih kadang lah selera ureueng. Ada barok keu janda, ada barok keu tuha, ada barok keu muda, ada barok keu aneuk dara. Ada hana gèt, ada hana gèt neulayani. Pane na. Gèt neulayani. Nyoe droe kan neuté, sampai aneuk teh, rumoh ilèe baru patéh. Aneuk teh, aneuk teh, panan patéh. Kau beuna, mak tulông. Kan rumoh ilèe. Kau nyan, mak tulông keu hubungan malam. Teu lagèe nyoe droeneuh na mita teuka. Uroe kan hana meunan peurumoh lakoe droeneuh. Tanyong mantong lôn baru kota ka poh na. Oh, beuna dah. Watèe uroe ka reunoh duek inoe dari bunoe na ka puasa ilmu lôn. Oh. Aku nak baru kota. Wah, bali. Oh, beuna. Jadi, taleuek dua berarti. Pai taleuek saya, ya? Ka cerai dua. Cerai mati lôn saboh lakoe. Cerai hidup saboh. Berarti maka jih dikatakan jerai dua. Mai jerai hidup balik. Jerai hidup berarti lôn jerai hidup di taleuek. Jerai mati. Jerai mati lakoe lôn almarhum. Oh, nah. Saboh lôn lakoe taleuek, kan, kawin laén. Saboh lôn lakoe ka almarhum ka maté. Berarti lôn jerai hidup saboh lakoe, saboh na aneuk. Jerai mati na aneuk saboh. Lé, ka almarhum. Ma di taleuek na iwoe lom. Ha? Atau iwoe lom. Nyang keuh hana lé, lahir batin iwoe na. Nyang that lé aneuk rumoh, yue lakèe péng bak lôn péng mita seudeukah. Tapi kamoe hana lé hubungan lahir batin. Hana éh-éh lé, kan? Hana lé batin. Kadang na éh. Hana. Beutôi batin hana lé, nyan berarti jih ka cerai, Pak Haji. Oh, ya, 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 ya. Meunyoe hana lé batin, tanda jih ka cerai. Oke, ya, ya. Maka jih hana reuneuh. Kawin reuneuh baru, lahir batin. Batin mantong bak reuneuh jih, lahir mita keudroe. Assalamualaikum, Pak Haji, seudeukah, WO. Mai lôn keu aneuk kota, kan? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mai lôn awak gampông. Arok si. Ha. Nah, apa lah?